gotigana yo mwanchu mugeria bono maega yo mosoyo mwasirieta Obed wochirarwa na gusaganwa ritukuria Jumapili n'abantu bacamenyekaini ase chinsemo chiria kya kigati chinga kyarengo koretare ya butambe kaimoge chechibicha chigati y'abarayi bensemo yo kunyemeria serikali na gutigerwa chingoma chintindi bono nigo abarayi abesoki na kwikeria ebikorwa ebyo byo gutumeka chigun ase guturubania omorembe na kubarwania abantu imeyorogongo orwabusi ase chisegi chege siasa egati yabo Njimi Mumanyi oyibwesokirie na kuboria aho butukibanya ko bagokorwa asobwango elio kobwata abantu abo bamoitete mu muroyo elio kwene kinga nkonyorare obwene bwaye ano yo ugatarire ga busongo buyaiga onya kworokia mang'ana nga ere oko exercise ya constitutional right ya yenga chibicha chiri ari kobogoria cha opposition leaders na chiagere tagaitwa omwana oyo le Ema hospital bana no are my hospital aitire bobe ogoitwo kobe okugotata keiri gokorekana omwana oyo no omwana ore nchara omwana ore omutaka mono orweto omotio omutaka kobugorie bendere eri no nabari aboka are kobogoreria kworokia gachagwa tamumanyeti omwesimiwa Matiang'i tamumanyeti omwesimiwa Machogu tamumanyeti bono oyo kumuita no mwana oya kero kubabeka buya ing'ore barimo intubu no mogusi ntuagatwarire embwa yogoitera amanyinga ase nyomba yaito ebisa kubinde nabo goita omonto omoite pi otamene nibo oende otenenke lakini manyana omogusi ere muna kwamo muna ekegusaito manya genye emochio gosira pi togo sabango mwana oritakwa amenye Nyasaye nero maito bugima bwakira omonto ne binte bibe sana libaga tugwenete gokora ebinto bikoro ku industrial economy torete gusija itaebe burunge bono twasoire gunisima igongo saba omwesimiwa Machogu eserikali yao emekishwanga muna kwabogorie bibilia iga gocha gusii gocha gokonyo mogusi egente getang'ani okora arusi gusii yachandire omogusi gunism ikoru gunism ogenda industrial economy small scale industries chiretwe reta professionals together abantu mbasomete gusiga bakoe proposal kirase omanyenga inkigeta kere asegete nande project ye gochakwa abana barengera arike ase orogonguru wakira omuske Ezekiel Machogu ng'ambu ya mono ekero twanyora the story elinga otomire egitoro kia ebwango so bwango akaba one of the first responders aso correspond ase bwango nga omwana uri anyore amatibabu abwenete n'abanyagitari bamusugurikire so bwango einere enchira yogochari obogima bwoyo moito ekero rwete security abantu bakomenya no morembe you don't need to koende kanisa korariria abantu lakini ekero konya goita abantu ahe no koreto motengecha sa abantu bao bamenye ne bwoba naende ase omwana oyo itwa igo tutagete ko make sure nga omwana oyo onyorire justice egento kebwatiwe abasikari mbaro county commissioner mbaro babwati egente eke na intelligence nero security nero emanyenge bibage ebyo nebyang'u sese terie tabwati omonyene sese nde yonsi okorora norori eborete nchira omonto naronye tugete